Ntawm no yog lub phu npiab ib txwm peb Hmoob ib txwm paub ib txwm hnov suab nrov npe, tab sis qhov leej yuav paub lawm qhov leej yuav tsis tau paub nawb. Ntawm no yog lawv lub zos lawv tias zos Huab Mob, zos Huab Nab Mob. Tam sim no loj thiab kev tsheb zoo heev. Puag tim no yog tim lawv lub tias phu npiab na. Nyob rau peb teb chaws Nplog ntawm no, lawv tias pem lawv lub qhov kub phu npiab me neeb, ces yog lub no na. Qhov leej yuav paub lawm qhov leej yuav pom lawm, tab sis qhov leej yuav tsis tau paub, qhov leej yuav tsis tau pom. Dhau no puag tim cov huab, tim cov roob ntsuab tim no yog kev yuav mus rau sab Looj Ceeb lawm. Puag tim no ib lub zos nyob rau sab ntawm qhov do do saum toj lawv tias zos Nab Nyos, yog peb ib lub zos Hmoob ib txwm yav ntuj thaum u los ib txwm nyob. Ho lub zos Pub Thawj lawv tias zos Nplog hauv no yog lub zos Nab Mob, yog tias ib lub zos ib txwm yav thaum u ib txwm neeg nyob, ib txwm peb cov laus cov pog cov yawg luag ib txwm paub na. Lub zos ntawm no thiab lub zos Nab Nyos saum no. Ho ntawm lub phu npiab ntawm no tam sim no lawv ua dav thiab loj heev lawm. Tam sim no tsheb coob tshaj plaws peb teb chaws Nplog ces lub nrov tshaj plaws yog lub no na. Es cov qhov kub, cov qhov nyiaj qhov kub peb teb chaws Nplog, lub ua nrov tshaj plaws thiab neeg ua hauj lwm coob tshaj plaws nyob rau ntawm no na tsoom phooj tsoom ywg na. Yog tias leej twg tsis tau pom, tsis tau paub, ces tuaj saib na, thiab pab saib pab tiv tam kuv zaj video ntawm no saib ces yuav tsum pom xwb na tsoom phooj tsoom ywg na. Thiab cov laus ib txwm tsis tau pom tsis tau paub lawm tuaj saib na, zoo nkauj thiab lawv ua tau dav neeg coob, thiab lawv ua tau zoo nkauj tshaj qhov qub puag thaum ub lawm na tsoom phooj tsoom ywg na. Ntawm no nyob rau ntawm qhov lawv lub phu npiab na, txog kiag ntawm lawv lub chaw ua kub, ntawm qhov chaw ua kub es lawv tias phu npiab me neej, los yog lawv tias phu kham na. Qhov saum no yog qhov lawv lim cov kub thiab lim pob zeb, tej nyiaj tej kub ces ntws cov dej no xwb na. Ntau mus no nws koj saib tej pawg tej pawg tej pawg tej pawg no xwb tsoom phooj ywg na. Tseem ntws loj tshaj tej dej lawm thiab na, tej no na koj saib na. Zoo nkauj tshaj plaws. No yog ntawm phu npiab kiag na. Qhov no yog qhov lub qhov nyiaj qhov kub uas nyob rau teb chaws Nplog lawv tias phu npiab me neej. Los yog peb yog Hmoob ib txwm cav cav tias nyob rau phu npiab na. Tsheb coob thiab lawv ua kev zoo tshaj plaws, tsheb xav maj kiag vwg li no xwb na. Lub no yog tias tsheb laib tas lawm na. Zoo nkauj thiab kev mas npaum no xwb, lub qhov nyiaj qhov kub kiag yog lub nyob puag hauv no na. Ho puag tim tej no yog cov kev lawv ua kev sib tshab sib chaw rau cov tsheb, lawv los thauj cov tsheb na, los thauj cov kub los tawm. Zoo nkauj tshaj plaws na. Txog ntua ntawm phu npiab qhov no yog qhov lawv ua kub, ua nyiaj ua kub los khawb rau cov tsheb laib tas uas cov tsheb thauj nyiaj thauj kub. Tam sim no cuaj hlob, cuaj hlob tiag tiag na, tam sim no na. Yog me neej, yog ib lub npoj qhov lawv cov npoj qhov cuaj hlob tshaj plaws na. Nag lawm thiab na, tsoom phooj ywg. saib tsis tau kuv pom, tsis tau hnov tej hais tab sis hnub no ua tuam khawv nqis los lawm. Lawv khawb ua qeb ua ntais. Cov nkaj nkaj me me no ces Nim no yog cov tsheb kauj kaum, cov tsheb kaus los yog tsheb coob, ces no yog tsheb loj, yog tsheb luab tas na, cov tim no na. Loj tshaj plaws na cov tsheb na, loj thiab thauj ntau tshaj plaws. Cov no cov tub ntxhais hluas, cov ua hauj lwm no lawv nyiaj zoo thiab, lawv lag luam lawv hauj lwm zoo tshaj plaws na. Qhov tom no yog qhov uas lawv ua lub pas dej uas cov dej uas los tshau nyiaj tshau kub, hais tias dej Nab Xiam. Nej lub pas dej Nab Xiam no tom no na, lawv cov tsheb uas luab tas lawv thauj cov nyiaj cov kub los tom no na. Qhov no, puag tom no yog lawv lub pas dej uas lawv ua cov dej uas Nab Xiam lawv tshau nyiaj tshau kub lawv puag tom no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg cov uas tuaj tsis tau txog nyob rau lawv tias Phu Npiab Maiv Neeb, los yog peb lub Phu Npiab los peb lub qhov nyiaj hauv kub nrov tshaj plaws nyob peb teb chaws Nplog, yog lub ntawm no na, tsoom phooj tsoom ywg na. Tsheb coob tshaj plaws na npaum li no na. Cov thauj mus thauj los los coob, tsheb loj tshaj plaws. Peb yog tub ntxhais hluas tuaj ua hauj lwm nyob hauv no coob tshaj plaws na. Txoj no los txoj es lawv thauj nyiaj thauj kub nyob hauv qhov nyiaj qhov kub tawm los na qhov no na. Thauj qhov no rau puag nram lub no, puag tim lub Nab Xiam puag tim no na, phooj ywg na. Cov tim no yog cov roj uas lawv muab sam rau cov tsheb thauj nyiaj thauj kub, los yog sam rau cov tsheb luab tas cov ntawm no. Ntau npaum li no na, cov no lawv cov roj los yog cov kev lawv thauj na cov no na. Cov no lawv tias tsheb luab tas na, los tsev los mus thauj nyiaj thauj kub, yog thauj av, los thauj lawv cov nyiaj cov kub uas nws thauj nyob ntawm lub qhov nrad tawm na. Loj thiab ntev tshaj plaws na cov tsheb no. Ib lub lawv tias tsheb luab tas no, nws thauj lawv ntau tshaj plaws na. Qhov no yog qhov uas lawv lim kub, lawv tias lawv tshau cov pob zeb, tshau nyiaj tshau kub. Qhov no puag nram no na. Koj seb tej nyiaj tej kub los tseem tshaj tej dej tuaj no na. No tus ciav uas lawv rub cov pob zeb los yog rub cov nyiaj cov kub los na no na. Ntws tseem haib tshaj tej dej lawm na. No zoo tshaj plaws teb chaws no, ua haib tshaj plaws na. Tsoom phooj tsoom ywg yog twg tsis tau tuaj pom ces tuaj na. Haib tshaj plaws na tsoom phooj tsoom ywg na. Los txog qhov no peb sib ntsib li no xwb. Ib tsoom phooj tsoom ywg yog leej twg saib pab tiv tam pab share pab kom like kom share rau kuv na. Yog tias leej twg muaj YouTube muaj li cas pab qhia kuv mam li pab tiv tam nej. Ntawm no yog lub pas dej uas dej Nab Xiam uas lawv tshau, los yog cov dej uas lawv muab lim cov nyiaj cov kub. No yog lawv lub camp na, lub chaw so no. Lub pas dej no loj tshaj plaws na, tseem loj tshaj tej pas kheej fais fab lawm thiab na. Loj tiag tiag na yog pas dej na. Ua hav pas kas tshaj plaws no yog khoom xam kuam kiag lawm na ntawm no na. Tej no yog tej chaw uas lawv muab cov pob zeb tej cov av lawv thauj lawv tshau tuaj pov tseg tej no. zoo nkauj npaum li no na. Phooj ywg na, li no xwb, peb sib ntsib li no xwb na, tsoom phooj ywg muaj li cas mam li pab thaij nej saib dua.